etme okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama. Ali okula gitmezsen annem çok kızar, merak eder demişti de. Onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sanırsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne, sağımın neresi, solumun neresi, ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya. Acıyan yanımı anne, bak şimdi söylüyorum. Şuram, işte sol yanım çok acıyor anne, çok acıyor. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım işte, utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedi. Yalan söyledim anne, yalan söyledim. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim. Ağladım, ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Çok acıdı. Herkesin çorapları bembeyaz. Benimkiler gri. Zeynep, annem beyazlar renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of babam. Her gün domates, peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. E biliyorum babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyor. Kim bozuyor toprağı, çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne, ne olur, ne olur toprağını el sürdür. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun içine alıyorum anne. Bak, bak kavanoz yanımda. Toprağımdan bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanoza biriktirdim. Üzerine resmini yapıştırıp başucuna koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyor. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ha unutmadan, öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım anne. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Hiçbir şeyi yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazmam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel. Beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanım acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim. Seni çok özledim anne. Çok.